Keimah nih khan nan aw ka phih chung. Hello, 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 hawile vialte nan dam cio hna maw? Ah, tuzan hi pariat le cheu ah kan domh lai kan ti nain kan schedule kha Chinlung media zong nih khan tuzan hi fund kawlnak ding ah pariat le cheu ah an rak tuaktanmi a si caah khan a caan te kha kan vun i theihthiam lo caah khan tlawmpal te anmah vun kianh pah ah khan tlawmpal te kan nih tu hi hnulei ah kan vun i thawn. A ruang cu Chinlung media zong Chinland caah rian a tuanmi phaisa kawlmi an si tikah kha lio an caan te kan luh ahcun pakhat le pakhat karlak ah khan minung kan i chutdok sual lai kan ti caah khan tlawmpal te suimilam pakhat kan vun kianhmi hna si. Kha kong he pehtlai in hawile vialte ngaihthiam zaangfahnak nawl kan in duh hna. Kha ruang te khan si timi kha hmaisa bik ah vun chim ka duh. Ramkip i ummi u le nau vialte nan dam cio hna maw? Tu bantukin tuzan caan ṭhan zongah kan i tong ṭhan hna i keimah zong kaa lawm. Cun a hlei in hika hin hawi le pahnih zong nih an kan telpi caah kaa lawm i hmaisa bik ah interview kan vun tuah lai i kan lan thluahmah hna lai ti kha vun chim ka duh. Hi kan chung i kan vun luh hlan ah hi kan channel le kan video hi thazaang pek chan in comment le share le like khan thazaang nan kan pek khawh cio timi kha sawm kan duh hna. Okay si cun tuzan i ka sawmmi hna hi Salai Hebrew a si. Nan theih ngaingai mi pasal ṭha kha a si. Cu dih hnu ka hin kan u Pa Cem Thang a si. An aw an hi zapi nih ngaih lai an i ngaih taktak mi. Cun tuzan i kan ceih dingmi zong hi tu lio hot issue bak a simi a linh bak a linmi pawl issue pawl kha kan si khawh tawk phisin ding ah aa timi kan si. Okay si cun hi kan sawmmi hna zong an i manh lai ti ruahchannak ka nei. Pakhatnak tiah Salai Hebrew kha tlawmpal te kan vun auh lai. Meihset meihset zong cu a hau tuk lem lo na khan tuzan caan a kan telpi caah khan tlawmpal te mah dih hnu pa Cem Thang kha khan direct kan lut colh lai i mipi lei zong nih hal nan duhmi pawl kha tuzan kan ceih dingmi hi CBC USA supporter pawl kong phaisa kong tampi lai caah khan mekhun kha ready in rak si teu ti kha vun sawm ka duh hna. Okay si cun Salai Hebrew kha vun i theihternak caah tlawmpal te na caan na vun pe kho ma? Tuzan caan ah hi bantukin Laikhal media zongah na kan telpi khawh caah kan i lawm i nangmah le nangmah i theihternak vun tuah dingin ka vun in sawm ta. Kaa lawm tuk. Kaa lawm tuk. Tu bantukin vawleicung khuazaram kip i ummi zumtu nupa u le nau vialte hna zumhnak lei ah a ṭhawngmi hna le dawtnak taktak miphun le ram a dawmi vialte hna a ka thei lomi hna zong tampi nan um lai caah ka min hi Hebrew si. Le tu i kan u upa pacem le ka u Laikhar sinah biachimnak le ka miphunpi sinah biachimnak le vanlangnak caanṭha ka hmuh caah nan cungah tampi lunglawmhnak ka ngei. Tuzan i kan biachimmi hi kannih cu ramkheng rian a ṭuanmi kan si bantukin kan ram le kan miphun ṭhanchonak ding caah tlangau lengmangmi le a tak in a ṭuanmi kan si bantukin tuzan caan zongah kan miphun ṭhanchonak ah tlang au dingmi ka rak si ve i ka min cu Hebru a si ee timi te kha tawifiannak in van chim ka duhmi si ka lawm. Salai Hebru na cung kan i lawm. A si cun kan u Pa Cem Thang kha tlawmpal meiset dingin ka vun i sawm na aw kha na phih rua. Eh. Tuzaan caan zongah hin hi bantukin Laikhal media hmangin biachimnak caan ṭha kan ngeihmi zong hi Pathian cung zongah kaa lawm i atu zaan caan zongah Laikhal zong hi bantuk miphun dawtnak in zaan chial te amah le a ti khawh tawk le a pahrang tein nunnak thinlung dihlak ruahnak ding dihlak in kan Chin miphun caah biatak aumi pakhat pa pasal ṭha pakhat a si tikah hin tuzaan caan zongah amah channel zongah hin Salai Hebrew he zong hmunkhat te ah biaruah ṭi ding le Laikhal he zong media zong media zong biaruah ṭinak kan ngeih tikah hin ka lawm. Cun cu lawng si lo ni ni ah hin kan kan rak kan zoh u law media media tuahmi hna media i a neimi hna pawl khi a hlan ve ah khi dei ah media in kan hmuhnak ah hin Laikhal te hna pengen phin lo ngai cu. Zei ruangah ti cun miphun dawtnak an bia an chim lengmang tikah khin a tak le a tak an muisam le an chim tikah an huham khi Pathian rak pekmi hna cu cu a liamcia ca leng cung tlang te hna khi media rak ṭhawng matal pawl rak si atu cu a ṭhawng ti lo a um ti lo. Natein leng cung tlang pengen pi phan sang pi te hna lo ngai cu. Natein kan van le tui kan van hmuh tikah keimah nak rak niam deuh mi rak si cu chim duh mi si si hi bantuk media siherhnak bia an rak chim mi media tiang rak luh mi hna hi Pathian nih an thinlung nih a rak Pathian nih an thinlung a rak hnen ve lo ahcun hi bantuk hin tuah khawh mi si lo caah minung nih David cu pumrua fa Israel mi nih Pathian nih chiti thuh tikah hin pumrua nganpi le pumrua ṭhapi ah an ruah an ruah ve an si man Israel mi nih cun an rak ruah an thinlung ah siangpahrang si an duh. Sihmanhsehlaw David cu pafa te pahme te Pathian nawl ngaimi si tikah siangpahrang nih siangpahrang vialte lakah hin Pathian a lungtling bikmi a si cu. Cu ve bantukin dawtmi tu zanzan lei caan zong tu zing zanzan lei caan zongah Laikal hmang in bia kan chim tikah hin mipi nih nan kan hmuhnak catang ngei lo ani Hebrew te hna te ti bantuk kanmah te hna ti bantukin minung minung mit hmuh le thinlung cu um ko lai. Laikhal media hna hei ti zong um ko lai minung thinlung cu sana be te in Pathian nih a herh ti lungthip tong au ko cu a herh ti cun langak pi kha Elijah rawl petu ah lai ak langak zeitluk na sathu duh le sa duh mi si sihmanhsehlaw a hmul bak nga ci le sa va pek ko cu Elijah cu ca nihin ni ah kan dirhmun hi nan thinlung ah Chin mipi nan ruah ding ah Elijah bantukin langak Elijah chel lio bantukin langak minung Pathian nih a hman timi kha la zong a hal ah a hman timi kha nan thinlung um selaw Pathian zohchun tein kan ram le kan miphun ca le Pathian ca ṭhahnem sang ha maw tiah tuzaan ca hin tlang ka rak liamnak si ka lawm. Pa Cem Thang na cungah kan i lawm tuk a si ahcun direct in Salai Hebrew sinah kan lut colh hna lai i tuzaan i kan issue hi a lin bakmi a sa bakmi si caah khan hawile vialte zong nih a hlei in thei ve hna seh ti nan duh ahcun sar khan thazaang rak kan pe law tuzaan kan chim ding khi a biapi ngaingai mi si kan theih zong a herhmi si caah a hlei in sar zong thazaang rak kan pe ru tiah sawmchap kan duh hna a si ahcun kan thawk cawn hna lai i pakhatnak ah Salai Hebrew kha hal kan duhmi cu atu lio i CBC USA nih a cawlcanghmi he pehtlai in atu ah hin CBC USA pastor pawl nih hin ramkhel hi kan ṭuan cang lai ti bantuk thawng a leng ngaingai. Nangmah zong nih na theih men le te ka ruah hi kong he pehtlai in zeitindah nangmah nih na hmuh ning si timi te kha tawifiang deuh in na kan let kho hnga ma mah kong te kha. US CBC US CBC CBC USA i pastor pawl nih ramkheng kongah rian kan ṭuan lai an timi hi khalei kam kan ti ahcun ram hi an daw le miphun an dawmi hna khi a si ko lai natein an thei hnga dingmi pakhat cu annih cu pastor an si caah Khrihfabu chungah phaisa an kholh lai. Ramkheng caah rianṭuantu dingah Pathian nih pahrang pekmi kan ram caah CNA, CNF le Chinland Council sinah mipi nih an thawhmi phaisa kha an kut cungah an pe lai. Cun kan ralkap le kan miphun caah chunzan nih thla kan campiak lai. Khakha ram dawtu hna i pastor hna i an rian si timi te lawng kha ka chim rih lai. Na aw thang lo, na aw thang lo. Salai Hebrew kha Pa Cem Thang ka vun hal dih in CBC USA pastor pawl le C, uh, CDF supporter pawl kong ka rak in hal te lai. Isi cun kan upa Cem Thang ka hal kan duhmi cu atu i Salai Hebrew ka hal bantukin CBC USA le CBANA hi atu ah hin an i tong lai ti bantuk kan theih. Hi kan Chinram dothlennak ah CBC USA cu kan theih cio bantukin kan pastor hna le mifim hna tampi an umnak si CB, CBANA zong kha kong he pehtlai CBC USA le CBANA an i ton hnik tikah hin zeidah a sullam a si i zeitindah na hmuh ning si hi hna pahnih i tonnak kong he pehtlai in nangmah nih na bat khawh tawk na kan chim kho hnga ma? Ah, mi kong hi CBC zuat e kan pa le hi nak ṭhal bak Khrihfabu thongkul 30 bak i Khrihfabu nih zumh bikmi lutlai kan thlahmi hna si ko i kei cu vei ah hihi zawn te ahcun CBC zuat e nih hin CBAME cu a caah thlacam a len cah kai cu si rua ei ti tidin ti khi CMF CMA le khi Chinland Council ah khi Chinland Council ah na lut luh a sawm i vei ahcun a sawm khawh pek sawm lo kho a rian a si ko. Sihmanhsehlaw CBMA cu zei CBMA cu Falam nih Hakha nih Hakha nih Hakha Kalapi Hakha ralhmung le Vankulh nih myodaw an kan chuh. Cun pipu chan zongah an kan tuah. Cun a phunphun in Hakha nih hin Falam hmuh nga vialte hi an kan chuh lengmang kan chuh lengmang. A donghnak ah Ṭawhlan zi tiang in anan ting le an kan chuh ti i a dialmi an si tikah zei he dah aa law ti ahcun tahchunhnak ah tutan ah hin PDF CDF tiin NUG ah nih Min Aung Hlaing nih uknak aana a ting i kan duh ve lo i atu CMF PDF CDF tiah Kawlram pumpi Min Aung Hlaing kan kah. Atu zong kan kah cuahmah, kaih li hat sum phop kan phop cuahmah. Kha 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 kan duh aana ting ruang ca kan thinhung i mipi ralkap tiang PDF tiang nih man ka kip long kah si. Annih CBMA caah cun CMA CMA ralkap le CNFP makha Min Aung Hlaing i tu kan kah bantuk an si ve. An si ve caah a zeiti hmanh in annih cu Bible in aa tlaih bakmi PhD a ngah ve cangmi lawngte an si tikah khakha no than kap i a lia a tuanbia tuanbia tlio i zakhat ah thongkhat a pommi an si tikah mah an pommi si ruang caah atu ah CNA cu Chin ralkap an si lo, Thantlang ralkap an si, Hakha ralkap an si. Thantlang le Hakha um lo a leng chuak lo ti kha nihin ni tiang MDF tiang nih a ve MDF tiang hin a cawn cang. Zolen zong nih a cawn le CB zong nih an cawn dih cang. A ruang annih cu No Than Kap hi a palh lo na nain ukhruainak an cuh i ana an ting. Sihmanhsehlaw No Than Kap nih a ṭhat tuk ruang caah thisen a lehrulh hna lo ruangah tiin zakhat ah thongkhat in thonghnih in a pommi ralkap a dia bu dialmi a si. Cu ruang caah cun mi son zongah a si thiam lo. A kha bantuk cu mission a tuahmi kha cu anmah CB khan um ve tinak CB si luat e lakah a lut lai bochanmi nak CB in si tinak kha CB an um ve tinak si. Tu secretary GS Ceu Lian Thang hmanh nih tuah hmanh selaw upa Hre Kio te hna nih an duh ding si lo. Zei ruang ti cun annih nih cun hi tluk in UNP zong nih CNA cu Chin ralkap tiah a pom i American pi zong nih Chin ralkap ti a pommi ani CNO CNDF le CBNA nih cun Chin ralkap a pom lo. Si Thlantlang ralkap Thlantlang rap ha ko fiang maw? Na bia te ka van in tan ta lai. Atu ni chim ning i si ahcun CBANA nih hin CC CNAF a pom lo i cucu CBNA an hnu lei ahcun midang an um na ti duhnak ma si? Si a biapi bik a thultung cu CBMA nih cun CMA CNA hi Chin ralkap a pom lo Thlantlang ralkap a pom. Cucaah cun CB tiang zong nih khan Thlantlang ralkap si Chin ralkap si lo tiin a pommi kha an si. A ruang cu No Than Kap nih an No Than Kap kha chuak an ti an ti an timi kha ana an chuh tiin a pommi ralkap an si tikah hin mah i a dirkamtu cu CBA CBA an A hi an si. Mah i C C C CNO CNDF hi CBA MA nih stop a tuah cun ralkap a kal kho lo. Cucaah cun mi hi cu CBC nih nih a ngol lo ahcun CB ti hi thil a tuahmi zong hi a chung in CB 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 minung an um ve tinak kha si. Lutlai pawl thil te kho pui a chungah hin CBC e chungan CB minung an rak um zial tinak kha si. A ruang cu tlawmpal kan kal deuh ahcun a khi hlan lio nak hmanh khin a phi chuak ahcun kan a ṭhen chinchin nak Khrih ah unau kan sinak a hlat taktak mi kha taksa zong unau Khrih unau unau kan simi kha an hlat chinchin nak ah a chuah lai. Cucaah cun hi a tuahmi cu a ngol ah khan a a ṭha bik ti kha keimah nih cun ka dawt. CBC ruat e le CC ka dawt ve le CBAMA zong CBANA zong ka dawt lo salo kan pahnih kan lak ah hin a vei huatnak le i kahnak a vei i kahnak tiang hun a chuak la le i ṭhencheunak hi a chuak cin la tiah ka keimah ka ruah ning a ṭha la tiah Khrih Khrih ah unau ca a ṭha la tiah ka ruah caah hi tiang hi cu na pehtlai lo a ngol ca a hau tiah ka hmuh. A si cun mah kong he pehtlai a donghnak te mah kha kong pakhat te kong ah khan mu CBANA an hnu le CB um i CBC USA he an i pehtlaih hnik ah hin CBC USA lei zong in pastor cheukhat nih an duh lo ding si tiah na chim rua tiah ka ruah. Hi kong he pehtlai in CBANA le CBC USA an i fonh ahcun CBANA lei i a hnu lei ah Nothan kap te pawl an um ca Laimi vialte zong kan i kap kho men i hihi kong hi cu an ngol in hno an so ah a ṭha lai na ti duhnak ma si ma khakha zapi kha mu an i fian deuh lo sual ah CBN CBANA le CBC USA i pehtlaihnak ding le i hawikomhnak ding hi an ngol ah a ṭha deuh an pe ahcun buainak le i kahnak a chuak lai na ti duhnak a si ma? I kahnak tiang kha cu a chuak la tiang kha cu ka ka bia va hlei si cun i kahnak tiang cu a chuak la ka zum lo. Asinain CEA CNF tu cu zakhat ah zakhat ah 30 tu ka cu zakhat chungah 30 ka cu vei vei a ṭhawnnak kha a minung kha zol bak la CMF mu CC Chinland Council ralkap kha zakhat ah 30 cu tla la tha tha dih la atu ah hin zakhat ah sawma tlak tar cang cu mu tu i a tuah ṭhan ahcun Chinland ralkap hi zakhat ah 20 kha cu a thazaang zor tar ṭhan la cucaah cun zeidah chuak la CBC ruat e hi a lai bak in a cheu la ṭhan cheu zei ruang tin CBC zet chungah CB an um tinak kha fiang CB rak dial kam mi an um ti kha fiang a ruang cu AA he pehtlaihnak ah hman ar an a ṭhen lo i direct in a chung thiri tiang in mission tiang i phaisa lei ah a va pehtlaih cangmi kha cu a chungah hin CBC A chungah hin CB a dirkamh mi an um ti kha zakhat ah thongkhat in a fiang. Cucaah cun mi hi a ngol lo ahcun remdaihnak cu a sial so seh, group zong ngei ko seh, sana tein mission Khrihfabu rianṭuannak tiang i a tuahpi i a luhpi mi kha cu CB an um tinak si CBC ah i hi CB mah hi a van luhpi lai i Khrihfabu kha a ṭhen cheu lai i CBC USA nih hnar cheu tu hi duh ve pa ve mipi phaisa ve thawhlawmnak thawh lungthin dengnak sunghnak CMF CMA phaisa thawhnak ah zakhat chungah sawma a zuarter cang i atu i van tu pehzulh ṭhan i CBC USA nih ngaih vei lei i chawlava lei le mission lei i a kalpi ahcun CBC USA chung hin an na ṭhen hrim la kan na ṭhen hrim la cheu thum chekhat cu a tla lai i CMF CMA Chinland cozah hi a thazaang hi zakhat ah pakul cu a hrawh ṭhan la. Cucaah cun zakhat ah mah hi an hi i mah tiang i kalpi sisin a tuah dih cangmi hruainak tiang a tuah dihmi hi cu si ma hna i CBC ruah kan pa le chung in CB dirkamhmi kha an um thil ti khomi nih pakhat nih CB dirkamhmi an um timi kha keimah ka hmuh ning ahcun ka ruah i a si fawn la a ngol lo ahcun ka lawm. Ok, ka lawm mah kong he pehtlai in ka rak in hal ṭhan te la. Si cun Salai Hebrew kha mah kong he pehtlai in atu lio hrawng hi CBC USA zong an buai ngai a hlei in tua nangmah sinah hal kan duhmi cu CBC USA le CDF supporter pawl nih hin phaisa kongkau zongah vaivuanh dawh ngai an si. Naite zongah khan phaisa kengtu a thi hei ti bantuk um. Kha kong he pehtlai in CBC USA pastor te sinah seh CDF supporter sinah seh mah hna pahnih hrawm in mu kha hna pawl i tangka an kholh ning an tolrel ning ah nangmah nih na hmuh ning atu lio ah zapi nih ka theih in duh bak mi si. Cun a ngaitu pawl zong nih khakha tu lio tangka kong ah kan buai tuk caah zapi nih hmun ah seh ti nan duh cun sarin thazaang rak kan pe rih ti kha vun chum sawm kan duh hna. A si, kha hna kha cu bawi ding um lo. Ziah tiah cun atu lio i kan ti ko si ahcun kan Chin rampi ah a fiang tuk. Zeidah a fiang tiah cu CNA CNF pawl hi Chin miphun vialte aiawh ah a hramthawk i hriam ra tlaimi an si. Hriam ra tlaimi an si i naingandaw, democracy, uh, NLD uh, zei kan ti lai democracy a herh tukmi minung Kawlram pumpuluk tam sawmam minung nih CNA CNF hi an cohlang mi si. Kachin KIA zong an cohlang mi si. Ramdang hmunka kip nih CNF hi an cohlang mi si. Le atu ta ni kan ni chuak ngai mi cu atu Min Aung Hlaing 20 2020 kha ana ting hnu ah CDF timi cu ralhrang uknak an duh lo ca vung tiah chikkhat te mei bantuk an rak tho mi si. Le makha mei vialte kha cu vei zei kan ti lai ti a lian i thli a hrang tikah a dai dih ṭhan dingmi si. Kan ram democracy hna kan hmu i kan ram hna federal hna kan hmuh tikah a lo dih ṭhan dingmi si. Ka chim duhnak cu CNA CNF pawl cu atu hi zei kan ti lai kan Chin rampi fuat i kan ram ṭhanchonak ding ca le mipi huhiamnak ding ca le zei kan ti lai federal democracy hmuhnak ding caah rian a ṭuantu an si. Makha atu i na chimmi phaisa kong he pehtlaih in atu lio i UN ram i CDF support tin an ti i kan pa CNA CNF te pawl hna bio riangmang i Chinland Khongsi vialte ma philh riangmang i a vei lo ah Thantlang ah cu zal kal seh, Hakha ah cu zal kal seh, Zotung ah cu zal kal seh, Zophei ah cu zal kal seh tiah hetchet tiah an tawre mi vialte hi a ngaingai kan ti ahcun lohma a um lomi rian rakaw si cu mi hi. Le mah nak i a biapimi pakhat te tahchun ka duhmi cu KIA, KIA ram chungah khin CDF pawl tam sorry PDF pawl anmah tampi an um. KIA uknak thilhruainak tang ah an um dih dai thup te an um dih. Pastor vialte Khrihfabu kip ah ramchung ramleng vialte phaisa an khawl dih. KIA anmah le acozah sinah ṭha te an pe. An tlaih lo. CDF support ti ne, ba ti ne timi zong um lo. An pek dih. Atu ta nih UN ram chung i pastor pawl hna hi kan zoh tikah minung 800 nih meeting an tuah. An tuah i a cheukhat nih CDF support tin a ti tu kha an tam deuh caah Kan pale CNA, CNF i kan pale Chinland Khongsi te pawl hna i mifim pawl hna cu zaangfah ngai zei thei lo bangin ṭhutdan a taw te ah an ṭhu i holh lo te an rak um. Pastor pawl nih khan an kul an khel ciammam i kanmah nih kan tuah lai, kanmah nih kan ti lai, kanmah nih kan tuah lai. Nan tuah duh ahcun pastor rian chia u. Nan chiah zongah nan nupi le hmanh nan hruai kho lai lo. Dai zero, dai zero. Mah kong he pehtlaih in CDF support team an timi hrimhrim hi a um zong um bal lo, sullam zong a ngei lo, ram ṭhanchonak zong a si lo, khua ṭhanchonak zong a si lo. Kha i a support team chung i ai termi pastor vialte kha Bible aa tlaihmi lawngte an si ko. Anmah nih Bawipa sathau thu an ti la. Thu nem nam hlah, vom thau thu lo cu. Zei nih ra thu la? Ka chim duhnak cu mah kong ah hin atu tan ah Dothlennak he ai pehtlaih ah cu CNA CNF kuttang bak ah pastor vialte nih dothlennak he aa pehtlaih ah cu nawl an ngai dih lai. Mindat, Matu, Mara, Falam, Thantlang, Tidim ti um lo. Kan ram chungah hriamtlai a lu bik le Wayin Federal Democracy lan sinah a kalmi cu CNA CNF lawng an si. Mah kong ah ahohmanh nan hawl kho lo. Dai u. Tuzan ah rak zomi vialte hna ṭha te ngai u. Mah kong hi nawl chap ka duhmi cu hi chungah hi phaisa hi an Laimi vialte nih an khawt i USCBC sinah a kal tikah kha i atu nai ka timi minung 800 pastor pawl nih CDF support in ah a cu zat cu kal seh ting ting 15 kal seh ting 30 kal seh an timi vialte zarkhal a ngu lo a vai vun ti. A donghnak ah ho sinah an panh? Wajin cu wajin ṭhiamṭhiam. Kan nu kan pa le kan nu kan pa cu kan nu kan pa ṭhiamṭhiam. Kan inn kan lo cu kan inn kan lo ṭhiamṭhiam kan panh ko. Naingai kong le biaknak hi nan thleidan thiam la. Ka ti lengmang mi cu mah hi si. Cucaah hin mah i support team vialte kha atu hnu ah ngol cang u. Zei support team ah CDF support team um hlah seh. Kan Chin ram caah a biapimi CNA CNF Chinland Council kan dihlak Laiholh hmangmi he hmang lomi he kan dihlak Chin miphun vialte nih kan focus kan thinlung kan ruahnak kan chiah dih lai. Mi hihi ram ṭhancho a duhmi hna le ram a dawmi hna vialte kan thinlung ah kan chiah dingmi pakhat. A pahnihnak ah tuzan i a rak zomi vialte ka nu ka pa ku ka nau Lai miphun vialte hna phaisa nan thaw tikah CNA CNF le Chinland Khongsi ah ṭha tein pek u. CBC USA hna pe ti hlah u. A pathumnak ah chim ka duhmi cu pastor kong si. Pastor timi cu ramkheng rian na ṭuanmi hna thla kan campiak lai. Pathian bia le hla thlarau le biatak i a hrin ṭhan lai i phaisa kong ah zeiti hmanh ah ai thlak lai lo. Atu cu lehtalam i a kal cu. Ramkheng rian a ṭuanmi vialte hna nih khan nunnak pek i kan rem kan ram ah nunnak pemi hna nih an pek. Hika i a cawlcangmi ramkheng rian ṭuanmi pawl hna kha an hmual an cik ciammam le Bible aa tlaihmi ai seng lomi pawl hna nih rakaw ramkheng kong ah phaisa hna an tlaih thulh cu. Mirang pa hna an van tlaihter thulh cu. Cu le anmah anmah hna a vei lo ah a tlangtlang i a phoihsi hna le an an a phaw ṭukṭak le a vei lo ah cu phaisa a mitthimi pastor vialte zeiti-hmanh ah kan ram caah ṭhatnak chuahpitu nan si lo. Atu lio i phundang i ka ruah hlah u mu. Kei cu naingai hi tama ka si caah mi hmai co ti um lo. USCBC pastor cheukhat pawl hna hi anmah le mah cu Pathian nih sathau thuhmi ka si an ti lai. A zei nem nam Pathian sathau thuh. Zu tama pa zong Bible siang i kum thum awng ahcun pastor ṭuan khawh si, evangelist vah khawh si. Nihin ni ah tukhal nih kan ram hi tukhal hi a fel lo ahcun ram ningpi a buai dih. Bible khi zoh u. Bible ca chungah hodah kan hmuh? Eli. Eli a din fel lo tuk. A hrokhrawl. Raithawinak ca an rak pumi vialte amah nih aa lak dih, a ei dih. Tuchan holh kan chim ahcun mipi nih thawmi phaisa let a ei tinak si. A fale vialte an thi dih. Amah zong a thi ve. A piangtha lomi pastor vialte hna zoh u. Vawlei zong ah hin nan ca hmunhma um lo. Van zong ah khin hmunhma nan ngei lo. I ralring u. Nihin ni ah kan ram hi thi le hnai he a kal cuahmah. Thantlang vialte mei a cim dih. Mei a kan khang dih. Ralzam zeizat dah an um? A cu lakah nang le kei sofa ṭhaṭha kan i rawl thawthaw te nitin te kan i kan ei. Vanpang pali ah zal pahnih sun te nektai i thlei i zei bia dah ka chim ti ma ai thei lo i thlakhat voi khat la kha i tho peng. Na caah cu vanram lo nang vei lo ah khati bantuk i ram le miphun dawtnak thinlung ngei lo i A solsatmi pawl pastor le a cheukhat kan pale pawl kha nan rian lo ah tu hnu ah i thlak ti hlah u timi kan cah duh hna. Cun a donghnak ah lawmhnak bia te pakhat te chim ka duh. Lawmhnak bia cu zeidah si tiah cun catluk lawmmam i dinfelnak a ngei lomi vialte lakah Khrihfabu chungah pastor a felmi te an rak um ceng i phaisa an khawl an kholh i Chinland Khongsi ah zum awk tlak te an pek. An Khrihfa upa hna zong nih an pek. Mipi zong he tiah vei lo ah ram le miphun caah thazaang chuah ding ah anmah pastor hrimhrim nih naingai nu cia mu an tuah i an chim hna. Phaisa kong ahcun ai ka rian si lo tiah an ti. Atu i makhapaw vialte dinfelnak aa tlaimi vialte kha Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan rian zong tluang hram ko seh. Atu si lo i atu ta nih phaisa a tlaunak kan pa le cheukhat pawl hna kha GS zong siseh a kutang i thesra pawl vialte kha i ralring u. Mipi nih thawhmi phaisa hi hmang lio cu nan hmang kho ko lai natein Pathian chiatsernak a tlung lai ti hi nan thei lo maw? Cu hnu ah nawlchap ka duhmi cu Lai miphun vialte tuzan a ra zomi vialte hi keimah thawk i kan dihlak in kan Chin rampi vialte huap in Chin miphun ca ṭhanchonak tuahtu, Chin miphun caah nunnak a petu kan ralkap CNA, CNF le Chinland Khongsi ah kan dihlak in rianṭuan khomi ngakchia upa tiang ram thumnak ummi vialte phaisa thawh hna usih, bawm hna usih. Caan ṭha a um lio si, hmailei ka bawmh duh na ti zongah na bawmh kho ti lai lo. Atu hi caan ṭha um lio si. Tiva, tiva chungah cangai um, rul a um, nga a um. Dothlennak kan tuahnak chungah hin a eihmualmi an um lai, a zelmi an um lai, thleidannak a hmangmi an um lai. Zei rel hlah u. Kan i timhmi hi kan ram ṭhanchonak ding caah dinnak hi i tlaih hna usih timi kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm. Salai Hebrew na cungah a hnu ah pakhat kan hal ṭhan te dingmi cu atu i na chimmi cungah khan pastor te hi ramkhel ah an i thlak ding a si lo tiah na chim rua tiah ka ruah i a hnu ah kan hal ṭhan te dingmi cu kan ramkhel kongah pastor nih zeitiang dah ṭuanvo ngeih timi kha kan u Pa Cem Thang ka hal ding ka rak kan hal ṭhan te lai. A si ahcun kan upa Cem Thang kha naite ah Salai Thang nih fak lak in bia a chimmi a um i Kawl holh he vei holh he a chim kha kong he pehtlai in video ah khan na zoh ve ṭheo lai ti ka ruah i zeitindah na hmuh ning a si? Salai Thang nih CNAF nih Chinram vialte kan ram a si in ti CNAF nih kan ta a si tiah an ti tiah Kawl holh he Lai holh a chimmi kong he pehtlai in. Si. Kha kha mah kha zawn te kha kha a phi kha keimah chim mah kha kha atu i ka friend i atu Facebook i a ka zohmi vialte ka Facebook ah khan Pa Cem Thang ti salai i mah ata mah khan ve ka sip ko kha mah kha ngai u law nan ngaih tik mah kha ngai u law mah nan ngaihmi kha mah kan fapa Salai Thang kha padawh tak kha mafim ma kha an Khrihfabu le an khua le Falam zong an bochan la ding sai zong salo kha muisam te kha ava dawh ning le ba chim tlem tlam ran ning kan miphun ca ma kha ba tak tein a CC ca dir tuah salo zei zei tluk dak an va ṭhawn a va pam ning kha ma kha kha amah nih a chimmi salo atu i ka ti lengmang mi a min a min cu ka chim na lo min chim zong ha zoh chia kum 60 le kum 70 kar lak pastor CBANA i pastor pa nih fiang hlang a chim ve ma kha a chim le i ma kha a chim le ma a chim ning kha CNDF nih ma hme Falam kha rak ke veng u ati le an ven bak kha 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 ma kha kha lian luai te no then kap te atu i CNDF CNO i CNO i an dirpi mi si ma kha an kalpi mi an zumh ning a hman bak ma kha ma kha kha kalpi mi ralkap bu an si le na kai bu si ma ni khan CBC te ma kha va ngai lo ve ma kha te kha CBC te pastor ten tha te rak ngai u ma kha an mah te na tlaih mi nih khan zeitin dah mi suan te hna cu rian kan tuan ti lo na va ti mi kha zeidah CBAM ne zong na va leh khan mi kha zei dah leh khan la ti mi kha cu va ruat cia ko Cuka zawn te ah khan zeidah si ti mah bak kha an nih cu a phi si. Nihin ni ah hin mu bia ah ka bia van sau sui salo pha kan khanti lungkhor kan cawh lio ah hin veni khi khanti hi veni an rak KIA nih an rak ting cik an rak ting i bank ti hna thongtla an rak chuah i mah a hmai zal ah khan martial law in tanglei in khanti lungkhor comi comi kha va kap u va kap u tiah ralkap nih veni Khingweh te nih ming an chuah tan sui te nih an khan tan sui te khingweh te hlan deuh rak si ni win ma si san lu chen ma rak si ma kha rak tin kha kan mah hna khoi vei hrawng rak si 80 80 80 la kum hnih kum thum hrawng kum li hrawng rak si i an rak kal hnawh hna i Kawlram i upadi upadi a ming a si tikah hmaw chungah cun va dum hna i an vai meithal in pakhat pahnih an van kah hna i an tli i an tlimi paoh kha chet tiah automatic an suai hna. Tli hlah u an ti hna. An nih ralkap ning ṭavuan yan an kal le mali minung pakua hran tha khan cun khakha an ṭavuan kha ci zei ruang ti buhu nih a ming chuahmi sa kal lawk awk le pakhat pahnih rak kah lawk kha rak ṭha ti lo. Kha tikah zaam hlah u a timi paoh kha nan luat la ti le mah ah khan pakhat pa kha a zaam le a zaam ve ah an kah i a ban hi a pa lei khatalei in a ban hi a zio a zio i ve ah khi a chung lei thari a ṭhih lo a ṭhih lo le mah khan mah khan an khat mak khan ani ani ve ah a zaam ti lo a dial a dial le mah khan a zaam mi kha an kah khawh an kah hna mah cun zaam hlah u ti a zaam lomi vialte kha bian bian ruah hna rak ve KIA kha an um maw khua an sak tik bia kha an hal hna an hal hna i vai nih pakhat pa kha a ban thi thluak vai kan hawi pa kha ka ban bak kan thi thluak chuah ma ti a ti a ve ma upa pa nih kan chimmi cu ma i nai ah kengtu pa nih kan chimmi cu an kan chimmi cu an kan chimmi cu ka ban kha meithal kahnak khi a zio an zio le thi chuak thluah ma ti a ti le ma kha meithal kahnak te kawl ralkap bo thum pa nih a theih ko ti Le mah ka kha question a ka hal ti. Meithal kahnak ka ti ahcun a ka thah la ti ka phang ti ka thinlung a ummi cu. Le ka ban thi chuak mi kha zei ruang ah dah thi chuak ti ko ti. Le a tunai i ka tliknak ah khan ka ri i lung nih a kah tiah ka ti tiah ka ti ti kawlrak bawipa kha ka ti le a hruih lo ti makhan mi khan kan tuah le kha mi hi na van a ṭha tuk hi thihnak na luat a ka ti ti na ban i kana kah mi na han kuan kuan meithal hma si tiah na rak ta law cu ti kan mah lo i ralbawi bu lawng kan lo ahcun a ti mah i kan kal hma sal lo tho cang mi si kah cang mi si tikah meithal kuan hma thi cang mi kha cu thah phung si ti kan mah mah lio i kawl ralkap a lo ah Cucaah cun zei ruang ah ti cun meithal kah cangmi ṭhih cangmi nih cun a thih lo ahcun hmailei ah zeitindah khi Kawl ralkap caah zei khua dah a ruah zei kan caah thihnak lam le zei leirawinak lam kha a chuak ding kha a si caah mi hi kan theih ko nangmah leirawinak le man tuah kho ding na si lo na na tein upadi ya in kan kan rak kah kan rak kah mi hi meithal kuan rak ti law ma nih na ti bak na thi keimah na thi ding si ti le na van tha na luat tiah ka ti ti cu ve bantuk in phundang ruah loin mi khi ka ti thawng in khi phundang in ka chim mi pu ruat hlah minung thah kan u lo ni ni Pathian bia ka chim tiah ka ruat cucaah cun khakha zeidah si tin ni ni mah i ni ni tiang zong ah Pu No Than Kap hi CMA nan rak kah che a tang an rak kah rua ve wan ve ti dan rak pek i Aizawl in Rengkun ah a vei luat vei ni India cozah in chiah ti si Rengkun ah co an chia jing Rengkun a dam hnu ah parliament a vei ah Kalaymyo bak ah parliament pi tling mah parliament pi tling mi CMA rak kah cang mi i CNDF CMA CNDF CNO ah dialnak a va kal i a va tuahtu pa zeitin dah CMA CMA cu ve Chin ralkap ah pom khawh ti la mah ca khan manung thluak keimah pa catang ngei lo thluak hrim nih khan zakhat ah zakhat ah nan fian ding a simi cu atu hi anmah ruahnak ahcun CUAO CNO CNDF a support mi le CBANA nih kha kha Thantlang hi Min Aung Hlaing nih ana ting tikah rak ralkap Min Aung Hlaing a ralkap kan kah bantuk in kanmah hi unau kan si caah an kan kap duh lo le mah ti hin siami an pom lomi ka si. Anmah lei kam mu anmah lei kam in an kan kah duh lo ruang caah atu i AA hi thil an tuahmi si. Le mah ca cun nihin ni Peter Thang hna rak ti tuk ding si lo. Tu kan naupa te hna rak ti tuk hlah u. Makha cu makha ca hlah u. Makha thinlung le maka an upa te kum 60 in kum 60 in cunglei nih an chimmi bia kha an zumh bak Peter Thang te le Salai Thang te nih an zumh. Cun CNDF a support mi vialte American nih an zumh dih. An zumh dih caah makha Peter Thang le Manha nih bia an chimmi si. Khakha a si ko mi kha a cung le a chunglei tiang na va tuah mi kha zei he dah a lawh ti cun Ezekiel Hezekiel kha a leirawi ve a cungah aa cenak Israel miphun cung le amah cung aa cenat lomi leirawinak thinlung put le lungfahnak thinlung put in mithmai panh tein an va tlawn tikah a ngaihchia le phorhlawt a thilri le a ngeihmi vialte le a sining vialte a va hrawmh dih a va zohter dih Ezekiel kha. Ezekiel tar i Babylon sal ah tawlawng an kalpi hna kha va tuak ko vai kan kan fim pawl kha kha nan nih eh nan va ti la kha mah kha a kalpi mi an si. Cucaah cun kha kha mah kan naupa bia kha Pa Cem Thang Facebook ah ka khumh ko kha mah kha kan pastor te PhD doctor te CBC te hruaitu rak ngai diu rak ngai diu mah kha Lian Luai thinlung No Than Kap thinlung sia ve thinlung CNO CNDF thinlung le CBC CBAMA pastor pe upa deuh pawl i an thinlung put zakhat ah thongkhat a si. Cucaah kan ṭha tuk le le meithal kan kap leh hna lo ti tu in Chin ralkap an pom lomi si caah khakha rak tuak chun u zeitluk na ṭih a nun kan unau mak an si. Keimah hi ka miphun Hlawn Ceu ka si. Hlawn Ceu mang kheng chuak ka si. Nihin ni ah Falam nih an chim tawnmi ah ral an doh ah hin Tlaisun cu an chim cun Zakhan cu an chim Zahau cu an chim Zahau he kan doh timi cu an chim sana tein Hlawn Ceu mi an chim lo. Hlawn Ceu Mangkheng khua nih an sawm timi kha Hlawn Ceu kha Mangkheng Mangkheng khua tuami tlami khan sile Mangkheng khua vialte kha Hlawn Ceu si cu Hlawn Ceu an ti duh lo cu zeitluk in dah kanmah kan miphun Hlawn Ceu si tikah Mangkheng chuak ka si tikah hin Hlawn Ceu zeitluk in dah min an chim duh lo. Zeiti va si zong ah cuan bik cu paral ṭha ralbawi ti zong can rak cuan bal le cuan bik kong te dai lo sanain zeiti hmanh a va palh zong ah ni aven unu nih a va tei khawh zong ah hrang ṭhio hi teh hrang ṭhio hi zei bantuk na si a vei ti ah nan theih dih ko kha. Cu lio i unu chan lio i Laimi ah Lai battalion ah bawi bik kha hrang ṭhio sa kha mah hrang ṭhio kha hlawn cio sa kha. Hrang Cio hi ralbawi si Hlawn Cio tiah Falam nih khin mah lio unu chan lio ah Falam pa ralbawi Hlawn Cio vai Hrang Cio a tuan timi chin an kan nan chim nan thei la lo. Zahau tuan bia le Tlaisun tuan bia lawng an chim la. Mah kha si tikah kan hi hi ruahnak hi thlacam bawm hna sih. Mah cu hua hna hlah sih. Kei cu ral hi hi ka rian tuannak zong ka ti hna ka ti ko hna. Asinain ral zong ka zoh hna lo. Ka unau te ka thinlung te ni ziammam te ka zoh peng ko hna. Amah be te cu a chung thili cu tlai hlah. Ni nin cia aa thlahnak ning thlacam kan rian si. Chinland khawng si khan zakhat zakhat pom tein rak lut seh. Khakha tikah khan kanmah nih a zei paoh Falam ti lo Thantlang ti lo Lai khal na chim bantuk khan Falam zong hi hi Hakha ta Hakha zong Falam ta mah khan kan kal la. Cu lo ahcun khakha Salai Thang i a kalpi mi kha Lian Luai te CNDF CNO le CNDF le CBM in a kalpi mi kha si. Cucaah kha rak ngai cio u mah kha ṭihnung taktak mi a si caah anmah lei kam in cun meithal kan kap hna lo ral kan tho lo dai kan kan dawt hna ti si ve. Mah ca khan Chin ralkap kha an pom lomi CMF CMA kha vai nih CNO CNDF le CBM nih Chin ralkap a pom lomi kha si ka lawm. Ok, kan i lawm ngai. I kan halnak a ruang zong cu mah video kha Kawl holh he Lai holh he chimmi kha na post ruangah khan kan hal i na kan chimmi cungah riat hnih lio hrawng i Khin Ngiu chan siseh cun First Chin Rifle Rangkun a rak ting kayin nih ting lio i Laizo khua Hrang Ṭheu kong zong na kan chimh kan i lawm ngai. Si cun Salai Hebrew lei khan tlawmpal ka vun kal ta lai. Pa Cem Thang kha a donghnak ah kan hal te dingmi cu a si ahcun CB le CC karlak i ṭukṭek ṭuaṭa ka ti lai maw pari pakha tete a ummi hi zeiti in dah kan i funtom khawh bik lai i zeiti lam in dah kan phisin lai timi na hmuh khawh ning kha a hnu deuh ah vai chim ding in rak i ready te ding kan sawm i a si ahcun Salai Hebrew kha tuan deuh ah khan pastor te kong kan i halmi chungah khan pastor ṭhami zong an um na ti kan i lawm ngai. I CBC USA pastor kong kan ceih tikah khin mi tampi lakah pakhat pahnih khan si kho ko. Kha kong he pehtlai in thuk deuh in fiang hlang deuh in hal kan duhmi cu CBC USA nih ya CBC USA pastor cheukhat nih ya ramkhel zongah pastor nih kan ṭuan ve ko ṭung law an timi kong he pehtlai in Pastor pawl nih ramkhel an ṭuan ahcun chat ah pastor ṭuan pah, CNF silocun CNA ṭuan pah anmah an ṭuan lai ma zeiti pungsan khin dah an ṭuan lai cun atu tiang an rianṭuan ning kan zoh tikah ramkhel i an i pehtlaihnak khi a over ngaimi thil tampi kan hmuh. Kha kong he pehtlai in tlawmpal te hal chap kaan duh i na chim dih hnu ah tlawmpal na bia ka rak in tan ṭhan te lai. Okay. Pastor pakhat ti cu Bible ca chungah kan zoh ahcun tlangbawi timi khi si. Tlangbawi cu Pathian le amah kha biatak te ai pehtlaih dingmi kha rian vialte lakah a ngan bikmi si. Khrihfabu ṭha te zohkhenh la, Khrihfabu chungah a ngormi, thazaang a dermi, a pawṭammi vialte kha ti le rawl ṭha tein Pathian bia in thlarau thazaang a pek dingmi kha pastor rian lakah a ngan bikmi. Dothlennak lei he ai pehtlaih ahcun a thinlung chungin kan ram thisen a chuak, kan miphun an thi, an rawk a hmuh ko lai nain Pathian sinah a kan chanhpiak lai. Thla kan campiak lai. Khakha tlangbawi hna i an rian, pastor hna i an rian si. Natein Chinland Khongsi upa pawl le CNA CNF pawl dothlennak le upa pawl Pathian nih a pek ko anmah le rian cio i pahrang pek ve ko mi chungah ai thlak riangmang ve i atu run zong zoh ti lo. Mipi nih thawhmi phaisa vialte zong tleih ṭhup vial amah nih tawlrel vial a duhmi pastor ka cu tukhal ṭha si lo. Ramkheng rianṭuantu zong si lo. Khakha cu amah pa scenery zei kan ti la. Amah pa scenery khi chikkhat te lungthonak sawsawh khi si ko. Pathian minung cu zei bantuk ram an buai zongah pastor Pathian minung taktak cu an thinlung a dai lai. Cun biatak te Pathian he pehtlaihnak an nei lai i atu run pawl nih miphun le ram ca an thawhmi vialte kha miphun le ram ca rianṭuanmi pawl hna kut chungah petu dingah a rian si. Khakha si ma khakha pastor kong he pehtlaih in pakhat chim ka duhmi si. A pahnihnak ah CBC USA kong ah hin van nolh chap ka duhmi cu atu nai ka chim cangmi ah CDF supporting an rak timi kha an rak palh tuk hringhran pakhat. Pahnihnak ah mipi nih an thawhmi phaisa vialte kha rianrang tein kan pale Chinland Khongsi si zong ah CNA CNF pawl tawlrelnak nawl an pek an pek lomi le an kut cungah an chanh lomi anmah nih zeilei paoh tawlrel i khi ṭuanvo van lak i khi zei kan ti lai an um le an kheng tiang an angki tiang zongah nawl ngeih van duh tiang i kha cu kha bantuk kha a dikmi si lo. Cucaah kei cu ka ti nan rian lo kha nan ṭuan caah khan vei lo ah Pathian hna nan tla lo ka ti ko hna. Khakha theih dingmi si. Cucaah khan lam hi pahnih lawng um peng la. Pakhat cu Pathian nih hin Bible ca hi kan zoh hmasa lai i Bible ca chungah mipi nih an rak thawhmi vialte kha Solomon nih ai lak i Pathian ram ca an thawhmi vialte kha Pathian ram ca hmang ko. Hriamnam ca an pekmi vialte kha hriamnam ca hmangtu dingah a vei lo ah khi zei kan ti lai. David lio kan zoh zongah hriamnam lei i a tawretu ding a kuttang sinah a ap dih ko. Mah khakha Laimi nih kan thleidan thiam tawn lo. Kha van nawl chap ka duhmi cu zeidah si ti ahcun mah nak a zual diomi pakhat cu ka ti ko ahcun naite kan hnulei ah support CDF support team an timi chungah mipi nih an thawhmi phaisa kha Thantlang le Hakha kha zeithla dah a biapi, zeithla dah kan bawm lai an ti tikah Thantlang sinah kuthlian an tuah tikah Thantlang ah ting 70 renglo dollar i an bawmh. Cu lio ah Hakha kha ting thum lawng an bawmh. Khakha cu kanmah Chinmi le Chinmi kan si ko i unau rual lawng kan si ko i ka chim duhnak cu Hakha ting, ting thum lawng nan bawmh zongah Thantlang ting 70 nan van bawmh zongah kha vialte phaisa kha dothlennak caah hriamnam cawknak ding caah ralhrang dohnak ding caah a si veve ko ṭung ahcun kha rian kha an palh taktakmi si. CNF le Chinland Khongsi in hitin a kal dingmi si. Kha kong ah khua ka ruat tikah a laka bakin man a ngei hnga dingmi kha man ngei loin thlengpalang ah kan lo a tla i kan lo hma kha a kal kho lo. Cucaah khan khai a tawretu zong kha pastor ṭhiamṭhiam an si. An rian lo lawngte si ma kha. Makha tiang lawng kha ka chim sung rih la mu ka lawm. Siseh, mah kan halnak a ruang kha CDF supporter pawl le CBC USA pawl nih tangka an tawnghthammi kha atu ah zapi an buai ngai. Zeicahdah an buai ti ahcun CNAF min in CBC USA nih tangka a kholh biakinn kip ah le Laimi vialte sinah CNAF min lo cun kholh khawh a si lo caah CNAF min in Chinmi vialte sinah tangka an kholh i cucu tangka an kholhmi kha CNAF ah ṭha te an ningpi in pek loin anmah lila nih an tawlrel i an ṭhencheu i anmah lila nih khan nawl an ngaih ṭhan dih. Cu ruangah cun pastor te i an ṭuanvo le supporting tangka khawl pawl an ṭuanvo le CNAF le CC a ṭuanvo khi pastor cheukhat nih an i fiang lo ma ti kha mipi in buai tuk caah khan highlight tuah ka duhmi si. Cu ruangah cun kha kong he pehtlai in CNAF min in tangka Khrihfabu si pumpak nih an thawhmi hi pastor te le phu pakhat organization nih an tawlrel tikah mah cucu Pastor nih ma a dih dong tiang a pehzulh a tawlrel lai. Ma cucu a tawlrel mi cu ram ram rianṭuan ma si timi te kha na vun fian ta thung. Mah ka hei hin zeihmanh chim ding um lo. Pakhat te lawng si ko. Laimi vialte nih kan i fiang hnga dingmi cu kan Chin rampi khi cuan ko u khi. Dothlennak caah a hmaikal hmasami ho dah si, Chin rampi huap ca i rianṭuan hmasami ho dah si timi kha CNA CNF lawng an si. Mah CNA CNF kha Laitlang si zong ah ramthumnak si zong ah a ka kip ah zung le a minung he tling thup thap tein an tling dih ko. Le Pastor pawl hrimhrim Khrihfabu vialte nih kha innka kau pipi on ding kha pastor pawl an rian si. Phaisa kong ah an buainak ding um lo. Dothlennak kong he phaisa herhmi vialte kha CNA CNF dothlennak lei i a ṭuanmi pawl nih an rak ra lai i Cucu a herh, cucu a herh, cuti cuti si timi kha thawng an thanh lai. Kha i a chuakmi pa vialte pha, phaisa kha pastor le ai seng lo, ai seng lo, dai ziar, dai ziar, na tong nang nawl um lo. Khrihfa upa le EC nih an lak lai i Chinland Khongsi le CNA CNF kut ah an pek ṭhan lai. Pastor na khang nak ding lam pakhat te ma um lo, a rian si lo, dai seh. Makha Laimi cu kha zawn ah kha kan i fiang lo. A rian lo si. Cucaah khan Tuhnu i kan i ralring hnga dingmi pakhat te ka chim duhmi cu Baibal aa tlaihmi Pathian rianṭuantu evangelist kan si zongah, pastor kan si zongah, Pathian nih a kan pekmi pahrang hi zeidah si? Pastor rian si ahcun zumh awk tlak tein Pathian he By faith bakin zumhnak taktak bakin thlarau tlau zawn ruah i member zawn ruah i biatak te i ṭuan dingmi kha kan rian si i dothlennak lei kam in a ṭuan hnga dingmi zong Khrihfa upa le EC te pawl chairman te pawl an um ahcun an um ve ko lai. Khakha cu an rian si, pastor rian si lo makha. Makha kha cucaah khan Lai miphun hi Biaknak lei le dothlennak lei hi kan i cawhpolh i rian kan ṭuan tikah hin su lo le su lo hi kan i su tawn. Cucaah dothlennak ah hi cu pastor nih dawtnak i thla kan campiak lai, mipi nih an thawhmi phaisa vialte hi a lak lai i dothlennak rianṭuantu pawl kut chungah vei lo ah i a phanter lai. Siloah Khrihfa upa pawl nih an phanter lai. Zan khat zong a riak a kut ah a chiah lai lo. Nazi pakhat pahnih zong chiah lai lo. A phung si lo. Phaisa tleinak nawl an ngei lo. Cucaah hin ka ti a donghnak ah USA i CBC pastor minung zariat nih kan ceihkhan le cu e khai an timi kha atu hnu ah dai ziar u. Nan dai lo ah nan ut dih lai hih. An kangh dih hna lai hih. Nan rian lo le nan rian lo hi ṭuan hlah u. Atu lio ah kan miphun ca biatak te rianṭuantu, tlangautu a lam kip in minung hi kan tampi. Sizang ta cu sizang mui cuannak ah kal seh. Pathian chaw cheuhra cheukhat cu Pathian chaw ah kal seh, biakinn ah kal seh. Sizang ta kha Pathian sinah nan peh, Pathian ta kha sizang sinah nan peh, lehtalam in nan kaltermi kha bantuk kha a phung si lo. Cucaah hin kan ram chungah hin kan miphun le atu i bia na van ka halmi chungah ka kawp duhmi pakhat cu pastor nih a rian kha i thei seh. Zei khom si zong ah ramkheng rian hi ka ṭuan ko lai tiah cun a pastor uniform kha i phoih seh. Ramkheng rian ah ṭha tein ṭuan seh. Cu si lo i pha ṭapai nga ṭapai phunphai hi um kha a silh si lo a ṭuh si. Pathian duhnak zong si lo. Cucaah kannih cu dinnak aa tlaihmi kan si. Ramkheng rian zongah ramkheng rian ṭuan dingah Atu kei le bang hna cu Pathian nih pahrang pekmi ka si caah tlang ka aumi zum awk tlak te ka au, ka ṭuannak kip ah zum awk tlak te ka ṭuan. Mah khakha Pathian nih ka duhpi. Pathian rian ṭuan ding le pastor ṭuan ding ah Bawipa nih a ka pek ahcun pastor rian i zum awk tlak te ka ṭuan la le ka member hi ṭha tein aw lei ke lei thleidannak um lo a ngawrmi vialte zong ka chuah dih hna lai. Biakinn ra kho lomi vialte ka leng hna lai. Cucu ka rian si. Atu cu si lo nupi le hman tei lo. Biakinn a phan bal lomi hna lengkai thei lo. A zei ai seng lomi le ramkheng kong ah i khak tuk le vei lo tuk hi a rian si lo. Ngor ziar u. Cucaah khan ka tlangfolh ka duhmi cu na bia na van ka halmi chungah khan kannih cu thleidan zia thiam kan hau. Pastor nih cun mipi nih an thawhmi dothlennak ca an thawhmi kha zumhawktlak tein ṭuanvo ngei tu pawl sinah a phannak ding ca thla a cam lai Khrihfa upa nih an pe lai. A nawr si lo amah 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 tleinak nawl um lo. Cu ve bantukin dothlennak a tuahmi pawl hna vialte atu lio cu kan ram hi muihnak chungah a tla caah zeitik ah dah ni cio dawh kan hmuh lai timi zumhnak in thisen he hnai he ral kan doh cuahmah lio caah kan mipi thazaang le chawva a herh caah Khrihfabu kip ah tlangau ding an ra tikah innka kaupi on ding kha pastor i an rian si. Mah kha kha donghnak ah chim ka duhmi si ka lawm. Okay, ah na cung kan i lawm. Ah tutan i na chimmi cu pastor te nih a pastor rian tuan ding kha na chimmi si. Ah mah dih hnu ah a donghnak bik ah Hebrew kha Salai Hebrew kha a donghnak bik kan hel te dingmi cu CB le AA le ah sorry CB le CC karlak i ah thil zeimaw tete ummi kong he pehtlai in zeitindah kan i funtom khawh bik lai timi kha donghnak kan hal te lai. Kan upa Cem Thang kha ah atu ah khin CB le CC ti phun deuh khan tlawmpal te kha alhnialnak bantuk um bia kan chim zongah khan i ti hnawh khi a lo peng. Kan duhmi cu funtomnak a si caah zei lam in dah kan i funtom khawh bik lai, biaknak lei in ma tahchunhnak ah pastor vialte nih an i thlak lo ah ma kan i funtom bik lai hei ti bantuk nangmah nih na hmuh khawhmi zeitindah sharing tuah na kan duh timi te kha vun hal kan duh. Dei ah CB le CC i remnak ding an pastor te nih an tuah kho ne mam la lo. A tim zong a tim an mah bik ti tu cu i tonnak ding auhnak lawnglawng khan auh khawh la nai anmah ba chim thawng in an tuah kho hna lo. A ruang cu pastor te pei CB lei kha atu i ka chim cia bantuk mi ah khan a pom bak mi a si cu. Northern Cup wada le a politic a pom bak mi pei si cu CB i pastor te kha na be te in CC lei nin kan rem la ti cu pastor si bantuk in an rian si kan rem la ti te kha cu an rian si ko cu ka lungtling ko cun hihi a remnak ding caah cun mu CC pawl CB pawl nan lung nan ṭhumh hau. A ruang cu hihi vei nan lung nan ṭhumh lo ahcun CC cu Pathian nih chiti thuhmi si. Chimmi cun cu Israel Israel mi phun 12 phun 11 kan si. CB cu CB cu badada hut cu zei khi dah Bible ah nan si ti cun Benjamin Benjamin atu CC nih kan pom ve mi hna kan zumh ve mi hna Zingcung te Bawi Lian Mang te Solomon te Sui Khar te Sakhong Hliam Hmung te hna kan zumh ve mi hna an si. Sakhong Hliam Hmung te lei kam le CMF nih chim ve le ding kam, kam ahcun No Theng Kap hi Benjamin Ephraim tlang tlangbawi ah Ephraim tlang ah vei Judah nu vei nih Judah nu Levi Levi pa nih nu chun a ṭhitmi i anmah lei nih an dirhmun le Chinland CMA nih Nothen kap lei kam i ana an tingmi dirkamh cu Zithli zong nih chim ko kha Senṭok nih chimmi kha kha amah Falam lei tisa phomi nih Nothen kap bawi khat nih an chim ve mi si tikah khakha minung tampi thimi kha Nothen kap ti si ve anmah lei kam cun an chim dih ve ko kha an chim dih ve mi cu mi amah nak a fim deuh mi paoh kha an thi hei ti le zingcung zong voi thum voi li tiang bak thah tim ti si ko kha. Anmah le zong kan na bawh le bei no than ka put tang zong nih ka la na rak rak mah ni kha mah ka cun rak ra lo na thi la kha ti zong an rak ti ko kha zing cung kha. Cu ruang ah an ṭih tuk cang ca khan mah kha anmah lei kam cun thil kha chuak caah amah zong kha wanṭhat an pek an kah i a thi lo kha anmah lei kam cu a si ve. Makhan makha kha tete ṭhoṭhai kha an nei ve tikah kha ruang ah a si tikah nihin ni ah CMF CMA Falam Falam atu i vei te hna khi pakhat pa vei nih CB vei nih dong nih interview har cang kha tlai sun pa vei CMA bau khat pa kha ma cun atu i zahau vei ralbawi pawl CNA pawl zong an tampi CNDF vei no thei kap cohlang lo mi an tampi ve si ve ah Salam hrimhrim ralbawi pawl nih khan zingcung te an kalpi mi kha an mam lo cun Chin ralkap a rawk la ti i ni ni dirhmun hi kan phan la lo timi hi an chim ve ko kha amma Falam bak nih amma ralkap no thang kam uk khawh lo mi nih an chim ve mi si tikah an kha kha a zei paoh kha si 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 CNF lei khan makha si ve caah nan lungthum u. A ruang cu Israel mi Benjamin miphun kha lusu pathum an bawmh ciammam hna le kha Israel miphun 11 nih Adam kan duh hna lo. Mah i Ephraim tlangbawi nu tlangbawi pa Ephraim tlang ah ummi Levi pa nuchun nu Judah nu a ṭhimi a ṭhitmi nu zankhet dai takhan an tuah i zei kan ti la sualnak an tuah Benjamin nih anih cu nu lei si lo mithah lei ah CMF nih then an tuah ve mi si mi zumh lo ruang le mi mithah ruang ah takhan ana an ting ve mi kha si mah tikah kha bantuk mah anih kha cu mah bantuk kha si lo khan hmuh nei mi kan ti kula cu khatalei kam in CMA CMF lei ah cun lusu mithat a si ve anih no then kap lei ah cun ana an ka ting zeihmanh te te than an hmu lo ti si ve sihmanhsehlaw kha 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 minung tam deuh nih cohlan mi CMF cu a kal lengmang le kahdaihnak tiang ni ni tiang kal CMA cu a kal tikah hin mipi nih zakhat ah 80 nih zakhat ah 90 nih UN zong nih a cohlan bak caah Malaysia in rak a thawh. CMF CMA min in kan lut dih anmah nih chat tiah anmah bak lo an vah lo an vah ciami le an tu ciami a voi cia kan ei mi ei mi a rami kan si tikah makha lio ah khan CNA CMF Chin ralkap ah na rak leh khan lo ahcun Malaysia refugee zong kha na luh ding si lo. Na luh ve ko cang i Malaysia refugee in anmah bak nih phohmi Pathian nih minung kan sel. Minung nih minung kan sel tikah tlang lo cu kan thlawh lo cu Pathian nih kan pe lo. Lei cu kan thuan lo cu Pathian nih kan ei khol. Lei cu na thuan lo cun la na thuan lo na tu na tu na phun lo le na thlawh lo le na lo cu na ei kho lo. Cu ve bantuk in khat tuk in keimah hi kum thong hnih le kum thum ka lut mi ka si le kum thong hnih le kum hnih in khelsan a luhpi lio hna zeitluk in dah vuan pu ve da chek da chek da chek to si le mi ol khos ko en ti ri la sui tlem rak chuapi ri thongtla le met he kha nangmah lut law nangmah hi ong na ong la le vai ni Chinmi nih hin oi kho si te ruat hna sia tiah mah tiang tiang kan thil an ve si ve Chin miphun ca Chin miphun ca dawtnak taktak le Pathian zohchun te an rak kal an rak kal le lungthin tiang tein ramdang an phan la an vision cu Falam e ve e ti lo in Chin miphun vialte ram ṭhatnak an kal lai i dola dola cungah an um lai i dola kung an um tikah hin CMF CM kan phi tung la lo an hru tung lo kan nih Lairam cu sifa tuk cakah sace kan kauhnak ah chatep piatana kan tong tu cu ramdang an chuah dih ahcun ramdang nih kan zoh lai i an lung zong a fim lai i CMF CMN hi tluk in maw rian an ṭuan le Pathian nih thluachuah pek ve hna le hi hi ramdang kan phak ko tiah an ruah lai i CMF CMN nih kan hal ning te hna kum khat ah zali zanga hi cu an chuah lai i tete khan CMF CM nih nih Chinram ca rian kan ṭuan pi ah thup tuk in kan ṭuan khawh la timi chunmang he chat an cawl an cawl mi kha an awng min Pathian nih zaangfah ve hna ha chat an awng min tikah kan rak phan cu Malaysia in a ve UN nih khan ha chat CNF kong kan thut an kan tiah phunphun an kan thleh i minung thong thum thong li kan phoh cu ma kan phoh hnu ahcun kirakap nih an ka vuak na ti zong ah khan CNF min aa ti lo zong ah khan CNF nan phoh cang mi kha cun CNF lam lam cuah mi na lut cang cu ma na luh tikah khan ma no thenka bua dah vialte kha kaltak ko CNO CNDF zong kaltak cang na kaltak lo i tu lam te na zui i Chin ralkap an si lo Hakha ralkap ti i na dirpi peng ahcun mipi ralkap i UN nih a cohlan cangmi UN nih a cohlan cangmi cu a donghnak na tei ṭhiamṭhiam la tikah zeitin kan miphun a sung lai i Laitlang minung la thisen zeizat a chuah la na sung ṭhiamṭhiam la a donghnak ah. Cu can i na lung a ṭhum ko, i ṭhum ko kha. David nih David ralbawipa Uriah khan a theih ko kha. Uriah nih David zumh awk tlak te a kal. David zong minung si a piar sual ve. A piar sual ve tikah a au tikah khan Uriah nih a thinlung mi cu David na ralbawi hi zumh awk tlak te ka um peng tiin ralram ah Job le a vai a nau le cawtla kut tangmi ralram ah ral tuk ko ah keimah kan pi cu zeitaki pi la ti tikah a lungdong tuk i de tuk i ralbawi tha David cung i vai titsa sisin a neimi pa Uriah nih Uriah pi cu David bak nih tuak the ti loin Pathian sinah ngaih phisin ti loin lenet a phisin ciammam le a thihnak ca ti a phorh kha a phorh le Uriah nih cun David cung zeitluk titsa va neih ning kha va tuak ko. Nihin ni ah Falam na si zongah Matu na si zongah Mindat na si zongah CNF nih dakaw ramdang na ka lungthiang tein ramṭhetnak kal tikah a ka philh la lo. Ram hika ramṭhetnak i UN a kal lo ahcun sacia ka pe kho ti lo. Ram le miphun caah federal democracy hmuhnak ding caah phaisa lo le ralkap a ṭhawn lo cun sa kho lo caah a phan lai i ralkap kan ṭhawn ahcun federal democracy hi Kawl le meithal in ṭihnak meithal in an i tlaih ve bantukin federal democracy kan hmuh la tiah aa ruah i lungthiang dawtnak an kaw makha a pah tikah na phak tikah a hnu ah khuachia ruahnak ṭhalo in naa fe i Chin ralkap si lo Thantlang ralkap Hakha ralkap ti tu bantukin vei lung vei nih CB pawl CNO CNDF pawl CBMA pawl lungfah mi idea na kal i nan kalpi peng ko ahcun zeidah a chuak ti la Thukhat te cu sisi man nam ko na nam kho kho zongah Bible um Benjamin nih khan an nau le a palhmi hna minung pathum kha an bawmh hna i thukhat te cu Israel miphun le khat singa tiang thak unak ah thong sung ma singa cu keimah nih ka lehnak na thong sung ma ko si kha Israel pasal tha tha medik me fim thong nga thong sung ma chan thak hna kha voi thum voi li tiang Israel phun hlei khat kan sung ko kha asinain Pathian nih a hmaanmi cu a dirpi i Benjamin vialte kha a ci hmi ding si ko na tein a kan nau hniang a ci hmi taktak ṭha lo ti le an zuah ṭhan kha cu ve bantukin Chinland Khawngsi Chin CNF CNA hi Chin ralkap an si lo na ti na do peng i na tlaih peng ahcun a hnu ah a donghnak ahcun chikkhat te cu CNF CNA le CC Chinland Khawngsi na nam ko man ah a hnu ahcun makha na phan la hi Pathian bia si nang zong FIFA kei zong ka FIFA cu ca cun hlan lio kha zothen kat lei zong kal tak seh a dang zong kha kal tak lo CC tu ah i fonh selaw a hel ahcun Falam pa zong nih a lu tluan ko seh sian no sian diap zong nih cucu na kal lo ahcun Mindat na zui do Mindat zong nih makhalam kha na zui ma cun Mindat CF zong na zui ma cun Zolian zong na zui ahcun Chin ramkap ah hi minung hi an hu cu nan kap ti la nan kap ti tikah na sung ṭhan ṭhiamṭhiam la zei ruang ti cun ṭhopen tu pei an theih tuk la zakhat ah pahra te ni pe an riak kam cu nihin ni ah hin tuak ko an dirkam tu pa hi CMF nin ko UN dung ah vision in he chet tiah lo ava chim duhmi cu lo ava atu le atu hnu ni a fang cia da ko na rak ra le na doh mi cu na ca zong ah ṭihnung Lai lei ummi CNF nih a min in lam phohmi ah lam cawhmi ah ka zui duh lo tiah a timi pa na va do nih na va do zongah phaisa in CNDF kha na dirkamh kho lo. Mah i a dirkamhtu cu CNF nih lam a phohmi Guam le Malaysia pho ciami a phanmi nih na dohmi cu a hnu ahcun na ma cen kan miphun sung la. Cun CC ralkap zong tampi zong a thi ko la. Nangmah zong kha donghnak na sung la tam dan thai zongah na sung ding si ko tikah kan miphun a zaw tuk. A hnu ahcun sal hnih zong AA kha AA nih AA i hawikomnak tuah i CC Chinland ralkap CNF a thazaang dihnak le ding i mit dih seh ti i na timi na suammi men kha na tuah zongah a mit kho la lo. Siam siam nih kho la lo. Mipi pek American ram ah hin siseh ram thumnak khan zakta sawm rian di pei si vei cu kan dialpi hi vei siam siam me cu atu ta chunnak ah nangmah CB bak nih hin khi CMF CMA khi minung zakhat that tuah atu i phaisa thaw lo mi zong an thaw ni la le a donghnak na sung ṭhiamṭhiam la. Mah nak sa cun Chinland CC ah kan rak lut ko rak lut ko. Hihi Falam tuanbia i tu hi Salai Thang nih a chimmi kha rak zul hlah. Salai Thang nangmah zong na zul hlah. No Then Kap zong ti hlah. Cucaah cun hnulei kir ko. Na kir lo ahcun ni ve kanmah ve lai lei i ralkap ca ṭihnung tuk si hi. Kir cang, kir cang. Mi na kir lo ahcun a rau la lo. Ve ah chungkhar i thah cang cu ṭih a nung tuk. Puite zong nih chim ko kha. A ṭihnung tukmi na chuahpi la. Ni na chuahpi lai caah na ve ah kanmah le kam zong in CMA CMA le kam zong in no then kap kha mafim do vialte ah thah dih hna ti si ve. Ma ca khan an kahmi si ve anmah le kam nih. Nanmah le nih hramhram an chuh mei mo mo do then kap nih meithal kap duh hna lo nan ti ve. La tu tiang ah hin ve ah khi Chin ralkap an si lo Thantlang ralkap tiah pa dawh dawh pa fim fim cha sitin thang te hna khi ni bia ti chim lo ma fim te a pa zeitluk an dah mi tha tak si ning khi sa tin thang khi tu khi CNDF cha cha support khi CN tu sa sitin thang khi a pa khi ma tha tak tak si a pa ma za hau sala anu dik an nin chung kha ma tha tak tak cu sa tin te hna khi zo tu le a pam ko ning cu ka zo le ka ngai chia sa tin te hna ka zo hna CNDF cha tia atu i khi Chin ralkap an si lo ti i CMA timi khi CMA in dakaw a rami si tu hi mah ni kan dohmi cu a si thiam lo ngol ko ngol ko CC a rak lut ko na lu lo ahcun Solomon te hna na hut la timi te hna kha Pathian zong a chimter khawhmi si Solomon huan a din zong a ding ka hla a din ko zong ah American hi ral a tu pawl mi vanlawng ki a thlami hi huan an ding dih Asinain American caah ralbawipa zu dinmi nak sak khin American caah ralkap caah thla cammi kha va tuak deuh. 24 in Kansas City khan thla cam khi ralkap caah miphun caah 24 bak in thla an cam American zumtu ṭha ṭha an tam tuk. Mah nih thla cam piak mi ralkap an si cu. Mah ti sin American ralkap uan an ding dih. Cucan sui kha te hna uan an ding te na ruah cun na mit nih uan ding nih zeitin dah ral tei la timi nin na mit thlam in piangthar na va cuan hna ralkap an si. Langak hmanh an phen. Cucan no so ko zei kan ti CB kan no so na so lo cun zeitik ma lawng na sung ṭhiamṭhiam lai. A ruang cu CC cu Pathian thluachuah pek Israel ralkap si. Chikkhat te na lam zong a hnu na sung ṭhiamṭhiam la. Atu ah CB ba Chinram ah khin Chinram chungah khin atu ralbawi pakhat minung pali panga nan an thi cang. E he e he e he na pawng ca khan an thi le namma kan kap hna lo. Asinain atu bantuk na kalpi na kalpi na kalpi a lim ahcun namma namma bak kha CC kha minung pahra bak i e e ti lo kap bak. Atu i damawi ah phaisa thawh lo CB zong a thawh lo CC zong a thawh lo mi minung thong li num thong thum ma khi CC nih CMF thong kara ti a theih ma khi a thinlung la le an za kan zapi te kan thawh la le a zei e nih kan ceh la lo CB zong nih kan ceh la lo atu hi phaisa thawh mi hi zakhat a vei lawng kan sari CC member chungah member si ko na ten a ve ah khi ve ah lung aw tuam mi member si ko na te thawh mi minung tlawm te nih kan thawh rih Mah i nanmah nanmah khi i kap tuah u. CC ralkap pakul 30 van that tuah hna u. A let in dollar zuang la. Cucaah cun khakha unau kan si. A herh la cun Chinland Council ah bawi zong upa zong tuan dih ko la. Kiar cang u. Tu ka tu hi ka chimmi bia hi kan pi nu nih ni ni thok in lam kan zui ti la lo. Ka hla ka chim hlah ka ti. Kei nih cu Pathian bia ka chim ti ka ruah. Chin miphun hi zeitin te keimah muhri pa santlai lo pa nih Chinmi kan miphun Falam ka dawt tuk mi ka chuahkehnak Mangkheng khua hi si thuan cia kunau an tampi CNDF ah kunau nan tampi mi pa nih hin ṭhahnemnak ka chuahpi hnga maw kan Chin miphun ca langak hmanh nih pei chuahpi ve ko cu keimah le Hebrew zong nih hin thil tampi daihnak le ṭhatnak kan chuahpi ve ko cu teh ka ti le Hebrew zong hi a hlan ah bia chim zong aa palh sumpham ka phomh ko a chawnh tu ah ka chawnh Hebrew zong hi nan hman thiam kan hman thiam ahcun kan hmu thiam ahcun ve ah khi lam ding lam ṭha Pathian nih Chinmi ca thluachuah zong a si ko la cu khuakhat cu mafim khua cu a hrutmi hmanh khi mafim cu an con an fim mafim khua cu mahrut khua cu mafim ko mi hi hmanh nih khi mahrut chon kan chon na kan hu tar thluahmah hna Cucaah cun tu chan ah cun mafim chon i chawn a si. Mahrut pa ka si zongah Hebrew khi nan duh ning a si lo zongah mafim chon chon to keimah zong mafim ruat kan ruat ko. Zei ruang kan ram le kan min phu damnak caah cun kan chim cio hau cang. Cucaah cun it kho ti zang it kho ti lo. Kan nu nih kan zui na lam kan zui ti lo. Tu zan zong chim dah tiak lo. Kei cu Pathian thawngṭha ka chim tu hi. Pathian dawtnak ka chim. Kan miphun hi mun ka te ka ka chim. Batak ka chim. Falam ku na ko hua ka do. Kial ko u zei kan ti hnga American ah vei nih CMF vei CMDF phaisa na kuat mi kha American ka kim na kuat mi kha CMF thong in kan phan ko hi CMF cu Falam nih dek mi si ko kha. Ma Falam nih rian mi CNF thong kan phan kan phan le CNF thahnak ding le CNF hi Chin ralkap si lo ti nak ding ah khan khua ruat ti hlah tial ko. Sa sa cin thang te hna na fim taktak kha CNDF ah si cang kha ma ka zoh ka zoh a pam tuk ning khi. Cucaah cun ka ngaihchia Falam Salam i nang kheng chuak ka si. Thawn ka si. Kir cang. Na kir ahcun tuan te ah AA zong a zam la. Amah phuak a phuak la. Nangmah CB kha CC a rak kir a herh ning khan tuan no. AA khi a kir sual la. Pale ua hmanh a kal tak la. Tu na kal ahcun AA nih khan van thet a timi kha si. Cucaah cun ka tu cun hmu kial law CBC te he mun ka te rian kan tuan ti la mi son a zei lei po in kan tuan ti la zei tuk na Chin ram thluachuah mi ram kan si la a kang cia mi thlan tlang zong kan sal min dek zong kan sal la kan fang khat fang ni kan thawh cia mi kan zapi te kan sal lai i Chin ram cu Pathian Jerusalem ah a chuah la cu caan kial CB zong nan dan nan zati in kial cang law dawtnak hin kal cholo Chin ralkap kha siam le siam e kha ve ah Chin ralkap cu Thantlang ralkap kha kal rak ti hlah kial cang zei ruang cun amah nih cun bei lam kan hmuh sak le nihin ni ah American cun CNDF CNDF lakha cun a pek khawh le CDF CNDF cu ei paw cu na cawm khawh cu CMA na duh lo ahcun tlung ta a phomi lam kha refugee lam kha khiar nan dawng tiang khiar ṭhan u law ka khet khet maw ve ve ah refugee umnak soknak khan lut u law a dang ti lut u law dah u Chin ralkap na si lo te u na lu tung Malaysia refugee na phak tung ahcun ka ve amah minung na si amah minung nih a chungmi nih na doh ahcun a donghnak na thi na rawk na sung ṭhiamṭhiam la kha tuak rih si Abimelech kan zoh la Gideon fala fapa Abimelech Sekem khua i a mi pa kha amah covo si lomi amah a pek lomi a u le nau kha ka thah dih nan siangpahrang ka ṭuan la tiah a ruah a si man kin cu Gideon fa si siangpahrang comi fa si ve la a unau kha amah nak in a fit deuhmi le a fim deuhmi le amah a unau kha a unau kha thah dih in siangpahrang ṭuan aa tim a unau le a thah dih hna siangpahrang ṭuan ko sau ṭuan ko lo kha Abimelech kha sau ṭuan kho lo kha pa taw zong na theih na theih dih mi si kha cu kha maka kha chikkhat te cu Israel mi kha uk ko hna a pen ko hna a hmaan a donghnak cun nu nih dakaw vai hna pa tak chung a lu ah a che le a sung ṭhan kha nihin ni ah CB nih CMF CMA le Chinland Khawngsi na do ko la na ṭhuat ko la a herh ahcun chikkhat te a tei zong na tei ko la a san na tei thai la lo A hnu ah vei bantuk kha Israel mi Benjamin bantuk kha Benjamin i masual minung pathum bawmh ruangah Benjamin kha a ci ca an zuah ṭhan mi kha Israel phun 11 nih cu bantuk kha na si ṭhan lai i a hnu ah Chinmi sung unau kan sung tuk. Cucaah cun na lam kha let cang law Thiang Thlarau hen dawtnak in rak a peih cang mei ah CCC ah cucun CB vialte rak ra dih u cucun AA kha amah zam a zam la cun leiba zong kan champi hna la zekhat zekhat hon leiba zong kan champi hna la kan unau pe ni si cu chuak ti unau leiba champi lo cu kan champi hna la nusa an kan cham na la cucun vei ah hmun khat ah kan um AA kha ka ti lo kan nusa an tio ko la kan lung a rual ahcun AA cu zeidah kan tei la lo cu AA cu kan tei kho la an tam tuk e tiah cun kan ti kan ram chung ah kan tei la AA nih cu fing le tlak a thei mei CB nih CB pawl nih vei lam na piar ruang pa thei ko cu a zei ah vei ah vanriang bantukin kan zapi tein kum khat ah thong khat kan chuah cun vanriang bantukin vei in daron kha tlaihnak a nei lo la kan thlak la le a kiak dih ko la mah ca cun chim duhmi cu a lo so lo cun ti bia ka lawm. Okay. Okay. Ah, kan i lawm tuk lungthin tak le dawtnak in na kan chimh caah kan i lawm. Mi kan Pu Solomon chimmi kong na vun telmi chung te ah khan tentak ka duhmi cu kan Pu Solomon nih nan ut dih le nan kang dih lai a timi kha tuzaan hi a zohmi nan tam caah maw kan unau Falam lei zong nih a lu taw lak loin Ralkap a si i ralkap bia a chim lawng si loin zei bia pehpar ah dah mah a kal timi te kha philh lo bak ding. Reverend, Doctor, Pastor mifim na si i kha bia na char ding a si ahcun zei base in dah a chim timi zong kha rak kan ruahpiak u si law rak kan ruahpiak u law cun ralkap a si caah a chimmi bia kha aa tlakmi si. Kan u nih a vun chim ruangah khan ka vun tel chih kan i lawm tuk. Falam kan unau zong kan i khat dih. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu USA ah CB lei support mi chat zong an um, pastor zong an um ve bantuk atu vun chimmi zong kha Justin Thang si rua ka timi fim mi ṭha si kan chim duhmi cu khati khan Chinmi kha phu hnih ah khan kan um caah khan zeitindah kan i funtom lai ti kha kan i hmaithlakmi si. Kan palh sualmi um ahcun hopo nih ngaihthiam ding kha kan in sawm hna i dawtnak in siaherhnak in a kan chimpiaktu kan u Pu Thang Cem Cung zong kan i lawm. A dikmi zong a si timi kha vun nolh chap ka duh. I a si ahcun Salai Hebrew kha a donghnak ah biacah ding te na ngei ma na lungthin chungah a tang dingmi cun comment tete kha cu kan in let kho ti hna lo. Emergency in zanga thawh hau ti mei ti bantuk tete kha maw kan rak rel dih. Sihmanhsehlaw leh awk ah khan leh awk ah khan aa laklawh deuh caah khan kan in let kho ti hna lo. Cucaah cun Salai Hebrew kha mipi sin na siaherh bakmi tuzan kan biaruahnak he pehtlai in seh nangmah na thinlung chung na hrelh sualmi mah cun tawifiang tein mipi sin na biachahnak caan van si ta lai. Ok, ka lawm tuk. Kan Chin miphun vialte tu lio ah dothlennak chungah kan luh lio ah hin atu lio i CB lei kam in hruaitu tete te a simi atu Peter Thang te pawl hna cun i a kakip i Mara le hruaitu tete te si zongah atu i Mindat le kam i kan unau hruaitu pawl tete te si zongah anmah pawl cungah hi mawhchiatnak ngei lo i Chinrampi ṭhanchonak ding caah rian a ṭuan cuahmahmi CNA CNF pawl he hmunkhat te i fonh lo dingah a hnulei i kha i ngakchia pawl hna cungah Virus a phiantu pawl hna hi CB hnulei lutlaitu hi a vei lo. Pu Lian Luai le Pu No Thang Kap hi an si. Pu No Thang Kap hi zapi nih cun an thei lai lo. Zahan naite kha kan sungsan tikah kan hawile hna nih fiangfai tein Ka sin zongah an rak chimmi cu Naypyitaw ra phan ti si. No Thang Kap hi zahan naite ah Naypyitaw ra phan i a ra phannak a san cu vei lo ralbawipa Sowun he na tong ti si. Sowun he na tongmi hi zei kong dah an ceih lai timi cu ka theih lo na tein kei ka tlaih khawh tawk ahcun atu i anmah i an i timhmi an kalpimi te khi zeiti maw a phihmionak ding caah le Chinrampi ṭhanchonak ding caah hika lei kami Chinland cozah le CNA CNF lei kami mipi vialte nih thazaang chuah i rian an ṭuan lio ah anmah nih Zei kan ti lai? Khalei kam i an i timhmi tete kanmah tu nih kanmah hi dang te kal ve ko hna usih timi Chin miphun vialte si Wun Kwe Aung i rian thinlung ai dannak ding ca rian an i timhmi khi tlamtlingternak ding caah khin a tam deuh cu si ko lai timi hi kei nih ka hmuh khawhmi si. Ra mitthli luan lak i thisen na hnai he tiah ralhrang nih a kan chiah lio ah Chinrampi ah Falam i Pu No Thang Kam nih Naypyidaw i atu Min Aung Hlaing kuttang Su Wun he an i tongmi kha khua ka ruah tikah zan zong kai hngilh kho tawn lo. Le si i Chin miphun vialte nih tuzan ah nan theih hnga dingmi pakhat ah atu atu nai ka chim bantukin CN, CNDF hi mawhchiat hlah u. Cun CNDF khongsong simi Pi Puite pa Peter Thang te pawl hna zong mawhchiat duh hlah u, Maipa te pawl hna zong mawhchiat duh hlah u. Anmah a hnu i luk a hnu i a tlaitu a nak taktakmi Pu Lian Luai te pawl Pu, Pu, Pu No Thang Kap te pawl hna kha nan hmuh hau. Anmah pawl hi miṭhalo an si. Pu Lian Luai le bang hna hi kan zoh tikah 2015 Chin NLD acozah chan lio ah Chin Pyine ah vunci a rak ṭuan lio ah hin amah Pu Lian Luai le kuttang vialte ṭhuai o vialte. Hakha khuanu khuapa vawlei vialte zeitluk in dah an eihmuar. Kan Kawlram chungah Chin kan Kawlram chung i Chinram a simi Khrihfa ram Chinpi ne Myodaw-pi khi NLD cozah chan lio ah hi eihmualnak a tam cem tiah ca an chuah. Ka mitthli tiang rak luang. Kha taza kan cawi lai an ti tikah NLD acozah i pawl nih khan anmah phu chung lila Chinpi nih vunci taza kan cawi lai an ti lio ah Min Aung Hlaing nih aana ting tikah an cawi manh lo tu tiang hi. Kha pawl nih khan Hriamtlai phu an hruai ahcun, mitcaw nih mitcaw an hruai ahcun, mitcaw nih lam an hruai hna ahcun khol chungah an tla ko lai. Kan ram ca hermi hi dinnak si. Cucaah hin khua hi tampi kan ruah hau. Atu i Falam khi zeitik hmanh ah Falam khuachung i ralhrang khi Pu Lian Luai te pawl, Pu No Thang Kap te pawl nih do hlah u an ti. An do duh bak lo. Hakha zong Thantlang a cim dih cang. Hakha i ummi ralhrang khi an do duh lo ahcun kanmah nih kan va doh piak lai i Hakha vialte a cim dih lai i a donghnak ah a rawk dih lai i Falam lawng hi Chinpi ne Myodaw ah kan sal lai timi kha an pahnih lamnak si. A ngah lo khakha Pathian duhdan si lo. Cucaah Lai miphun vialte tu lio ah Falam ṭhanchomi zong Hakha nih Hakha ṭhanchomi zong Falam ṭhancho si. Falam ṭhancho zong Hakha ṭhancho si. Kan dihlak Chin rampi ṭhanchomi hi a ṭhancho i pangpar bantuk in a par i federal democracy kan hmu i Aizawl bantuk in tluangtlam tein kanmah te uknak kan hmuh khawhnak ding caah kha bantuk i ruahnak ṭhalo ngeimi vialte kha Falam nan si zongah, Tidim nan si zongah, Hakha nan si zongah Atu chan ah zeiti hmanh ah cohlang lo ding. Chinland Council le CNA CNF chungah kan dihlak in thazaang kan chuah lai. Atu i UN ram i ummi Chinland Council he aa pehtlaimi CNF caah phaisa khawltu vialte nawlngeitu vialte hna sinah pe u, chan u, bawm cio hna u sih. Makhate kha donghnak ah ca le chanh kha kan duhmi hna si. Kaa lawm tuk. Kei hi Pathian nih pekmi tlangau dingah kan miphun ca dinnak ding caah tlangaumi ka si tikah hin ka palhnak zong tampi um la, nan lungtling lonak zong tampi um la, Nan chim len zongah khan ka chung i dinnak au seh tiah a ka fialtu Pathian nih a ka autermi si caah khan zeiti awk ṭha rak ka ngaithiam ko ne u. Pastor nan si zongah ramkhen rianṭuanmi cu na duh le doctor hi van tong lak i pali nga tiang va ngei ko. Dinnak naa tlaih lo ahcun na ut bak lai hih. A ngah lomi si. Kan ram nih herhmi cu dinnak si. Cucaah kan miphun dihlak i i daw hna u sih, i zaangfah hna u sih. Chinland Council le Chinland cozah sinah kan dihlak i i fumtom hna u sih law a palhmi nih ka palh ti ko hna u sih, i nauta hna hlah u sih. A palhmi pa zong kha a palh ti phun i namne le zomhtaih kha hmang hna hlah u sih. Kan dihlak dinnak i tlaih u sih law thluachuah hi i ham u sih law timi kha donghnak ah chim ka duh. Kaa lawm tuk. Kan zapi kan i lawm cio lai ti ka ruah. Upa Cem Thang zong nih lungtak tein vun chim. Salai Hebrew zong nih i tuzan caan tiang tu caan tiang caan a kan pemi vialte nan cung kan i lawm. Nan comment vialte kan rel dih i answer le question lawng si lai pakhat te lawng lawng mu. Upa Cem Thang kha Chin Brotherhood pawl nih ma an lem hna caah hihi CBC USA le CBNA hi an i ton hnik timi kha mah te lawnglawng. Na kan chim kho ko lai ma? Lem hlah lem ne mam hlah CBC e tu ni khan an ma sei chia tuk le ve ma kha an mah tu ni khan va komh mi hna le CB ve ni khan ve CBMA ni khan cohlan mi hna si. Alo. Okay. Ah, kan i lawm. Ah, tuzan caan ah cun a fiang dih men lai ti ka ruah i tlamtling lomi thil dang um zong si le nan comment hi kan rak rel dih i atu i a fiangmi cu CBC USA le CBA nih an i ton ding zong CBC USA upa pawl khuakhannak a si tiah kan pom lai kan ti lai cu. I kan i lawm. I nan comment hi kan rel dih i pakhat te nan comment te tlawmpal te leh kan duhmi hna cu mah bantuk comment hi si. Hi bantuk hi cu a ngai duh lomi kha lung ah kan khia lo a ngai duhmi ca a si. Kha bantuk kha cu vai a piatana kan chia lo timi kha chanthang No? Nan fim le fim lo khan kan buai lo timi te kha midang ca nangmah kha kan ti duhnak si lo mu. Siseh kan i lawm. Hawi le vialte caan pek in nan ngai comment share in nan kan bawmh ca kan i lawm kan ti khawh cak cio kan ram ca le kan miphun caah Thantlang Hakha Falam um loin kan hmuh khawh tawk kan banh khawh tawk kan chimmi a si caah palhnak um ai kun ngaithiam ning kan in sawm hna. Cun Salai Hebru cungah siseh Pa Cem Thang nan cung kan i lawm. Tuzan i kan live hlutnak cu mah vial hi si lai i hmailei ah Bawipa nih caan rem si le caan rem a kan serpiak ning kan kal ṭhan te hna lai. Si cun chun ṭha zan ṭha dih u timi te kha vun chim tak ka duh kan i lawm. Kha sine seh zan ṭha ve u chun ṭha. Bye bye kan i lawm kan i lawm.